faut une troisième batterie. Oh, Tiens, il y a au-dessus, hein. j'ai bien fait de passer en vidéo. Hein. Oh. Putain, on est bien sous notre cabane quoi. C'est là, en fait. C'est en vidéo là? Ouais, je suis en vidéo. Là. Non. Ah ben là, c'était un beau craquement quand même. Quitte à se faire juste éclairer, à pas avoir d'impact, autant passer en vidéo quoi. Oui, Il y aura juste nos voix dessus, c'est tout. On s'en fout. C'est pour le fun.